Ndak ka masuak? Ndak. Hah? Ndak. Disuntik babi ajuik lai. Awak cari pergerakan Bang Ipan tu masuak. Iyo, beko kalau masuak, yo, baru awak masuak. Iyolah, kalau awak, iyolah, jadi kameramen se awak. Iyo. Kalau mak iduik se. Iyo. Bubaran se lah sarok kacang. Nak muah dah. Ah, kan lah jaleh. Ah. Ni masuak sana, Bang? Masuak sampai sini. Nah, ni udah jalan soalnya. Dia masuk, ah? Udah, udah. Masuk. Eh, mandeh. Kalau nak buka, ya. Nak masuk. Dah, dah, dah. Kampuang Kalawi ko nyo. Kampuang Kalawi ko nyo. Amok, ya. Ah, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, tunggu lu, supir lu baranti lah tu, ah. Tunggu sabanta dulu. Tunggu. Saraya dah. Saraya. Yo. Ansus tu, saya ada dakek turunnya. Eh, mandeh. Awak ka ma? Pak Kadai, ma tu dah? Oh, Gunung Pangilun dek iko, Bang. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ada, ah, lah. Parik, parik, parik. Parik. Ah, awak lain dak marah, dah. Parik. Kan dado saketek awak laki-laki. Eh, dado lakang, kan? Ni kalau nyo Pak Kadai ko, Pak Kadai kato apo, Bang Dado? Hah? Bang Dado gaya kecil ya, gaya pandeka duduak. Pak Kadai. Munggu Pak Kadai. Mati lah lampu, awak ko tarang ri ko. Kau bae deh, mah. Kau bae deh, mah, Badi, ya? Ndak, ndak. Badi, Badi ngetok, Bang. Tu, tu, tu mangecek pakai utak. Tu mangecek pakai utak, eh. Aku Badi yang mangecek gitu-gitu. Oke. Halo teman-teman semua, jumpa lagi di YouTube channel Sarok Kacang. Tadi izin lah merokok, ah. Kali ini kita kedatangan tamu spesial. Iya, ini terlapik. Wiam Cipiang. Wes, kita coba kolaborasi dengan channelnya, apa nama channelnya? Iam Kitiang. Iam Kitiang, ya. Jin Lawi. Oke, teman-teman semua, sambil mengisi waktu senggang, kita coba untuk semacam kayak apa ya? Bang Ucok bae lah baso Minang, Bang Ucok. Ya, gua belum lu kasih jengkol. Ah. Ah. Karupuak jengkol. Karupuak jengkol ya. Oke, guys. Cubo, cubo kicok lu, pasti baso Minang tu jadi. Bahasa Inggrisnya kerupuk pisang. Bagaimana menurut Bang Ucok? Eh, pakai bahasa Thailand lah. Awak orang Thailand. Yo, padi. Padi. Ha, kan? Yo, padi. Padi. Padi, padi harago atau padi raso, Bang? Karena ini kata Pak Kade free. Oke, guys. Kita coba sedikit apa nih, tukar-tukar pikiran dengan Ilham. Ilham juga membangun konten channel di YouTube dengan mengusung, apa ya, bukan komedi ya, Il, ya? Bukan. Lebih spesifiknya ke mana, Il? Ke film laga. Film laga. Oh, ah, tu ah. Tu laga tu. Boleh tahu dia. Ah, dia tantang kau, dia takaji lah kau, ah. Dia takaji, dia tantang. Laga. Iya, Pak Kadai. Kalau laga ko yang biaso-biaso di urang, apo tu, nak mariak-ariak tu kan? Ya. Tu film berang lah. Baga. Itu mambaga. Itu baga. Baga. Aku film berang tadi. Kau kalau mangecek jo Pak Kadai, hati-hati takicuah. Ah. Betul. Ngacok tapleset. Ah. Memang harus seperti itu, awak. Ah. Mau ndak mau, harus. Ini lah kopi lu, kopi tu lah. Kau ndak sopan. Harus urang mangecek. Iya, iya, iya. Ajin betul tu, berang. Berang mau itu, iya, mana Pak Kadai? Iya. Awak harus ado sopan santun dalam mangecek. Baa ko. Awak tu harus punya adat. Ah. Iya. Sopan santun. Baratek saketek. Ah. Konten. Dia lagi pungguang. Ah. Oke, oke, oke. Ah, kita coba tanya nih sedikit, banyak sedikitnya kepada Ilham. Il, mulai konten di YouTube sejak kapan, Il? Mulai konten YouTube sejak baru tamat kuliah. Tahun? Itu tahun 2016. 2016. Berarti berapa tahun tu? Ah, iya. Kalau yang sampai sekarang udah. Nah, berarti lah 4 tahun. Ya. Umur Ilham se 2 tahun baru. Kau kalau 4 tahun main YouTube. Apa, Jin? Ah. Ah. Oke, Il. Garing. Apa nih yang menginspirasi Ilham sampai ngangkat tema laga nih, laga action ya? Yang membuat inspirasi itu pertama itu dari kehidupan sehari-hari. Nah, bagaimana caranya Bang Cecep menangani Bang Badia? Cuba, Bang. Dah, abang, Udah sering. Abang sadang bambayangi ini gua. Mau di iko kadang badan ah. Seru. Nah, itu dia. Nyo ketek-ketek lah ado kutu. Ah. Wah. Jangan sebut nama. Jangan sebut nama. Jangan sebut nama. Jangan sebut nama. Biarkan bal. Ya, dah. Ya, Jai, eh, Jai, apa kok, Jai? Main edit dulu, Bang, betul. Jai tu sia? Entar. Entah Jayo, ndak Jaya gitu. Pak Kade ketawa. Ngerti nggak? Ngerti Pak Kade. Oke, Pak Kade coba untuk mensynchronize. Oke, ya. Mak, kopi sakarek, Mak. Kopi gulo anau. Kalau boleh tahu nih, Il. Ya, Bang. Di grup Ilham dalam proses produksi video itu pasti dibantu teman-teman dong? Pasti. Oke. Itu kalau boleh tahu ada berapa teman tuh yang berpartisipasi di channelnya Ilham? Kalau di dalam channel itu ada delapan orang. Nah, delapan orang. Kami bagi-bagi tim. Dulu karajo ni nah. Wah, ini baru panjang, woi. 20 menit. Bawa dulu. Bisuak yang gap Thailand tu mah. Urang ko lah standby siko bisuak sudah lah, eh. Pagi. Yo. Jam bara? Jam 9 tu, jam 9. Pagi, jam 8. Pakai baju pantai, ya. Jam 8.30. Iyo, lalu aja kan. Hah? Itu Pak Kade jam bara emang? Jam 9 jago apo? Alah. Ha. Awak jam-jam pagi jago. Yo. Tengok ada orang. Di ma? Pakai kacamato, rencana. Hah? Kacang mato. Ya, kita aktivitas dulu. Ndak kacamato. Alah. Ya. Boleh. Nah, gua nggak masuk ya. Okay, everything is okay. Eh, Bang. Betul, betul. Welcome back channel. Lai masuk kadai. Lai masuk kadai. Masuk, masuk. Udah, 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 bagus, bagus. Beko, oke. Beko Ipan masuk, Mas. Ya. Lu mana? Ayo, ayo, kapik, kapik, kapik. Habis. Ah, ayo, dia ndak bisa keluar-keluar dah. Dia sembarangan, seh. Oke, Il, kita lanjut. Oke, Bang. Welcome back to my channel, Carok Kacang. Ya. Oke. Kopi, sanak. Konde, kopi Gilo Anau, buatan Amak, MJ. Kopi Gilo? Gilo Anau. Lu bilang Gilo. Malu kan? Saksi lu kan, Il? Nah. Oke, iko Il. Kopi buatan MJ. Oke, Bang, ya, Bang. Lai tau MJ, sanak? Mak John. Mak John. Oke, balik ke Ilham nih. Udah produksi berapa video, Il, di channelnya Iam Kitiang ya? Kalau untuk film laga itu udah produksi empat video. Empat video. Iya. Film ya? Ya, filmnya. Durasi? Durasinya itu paling Ah, 19 detik. Eh. Ngedit lagi gua, Cep, Cep. Oke. Ah, itu ngambil Ngambil lokasi di mana aja, Il? Ambil lokasi itu di tempat-tempat wisata yang ada di pesisir selatan. Pesisir selatan. Iya. Urang kampuang awak. Badia pesisir selatan juga ya? Iyo, tapi urang paling pinggir. Ya, arah ke selatan ya, Badia? Iya. Oke. Oh, mayoritas di kampung ya, Il, ya? Iya, Bang. Ada ngambil spot di Padang? Rencana ada, tapi belum kesampaian. Belum kesampaian. Oke. Ada rencana kolaborasi dengan Jin Boto? Tentu dong. Tentunya dengan kru Sarok Kacang. Terutama sama abang yang tadi. Yang abang yang silau tadi. Masuk doktrin Badia. Hati-hati, Cep. Oke, Badia. Oke. Cep, biasa, Cep. Tiki taka. Oke, Badia, Badia. Tiki taka. Lu Abang Badia yang bisikin tadi. Gua mau nanya sama lu. Kok akhir-akhir ini Pak Kadai jarang nampil? Pak Kadai kapatang pai ka Turki. Oke. Pai ka Turki sudah tu mambawa duyan lando ka apo? Ka Filipina. Filipina. Nah. Belum balik ke Padang? Alun lai. Ah, terakhir Pak Kadai pai ka Jayapura. Oke. Ah, udah. Itu info nak pasti. Ah, izin, izin. Itu yang bisnis, tadi dapek info tu nyo, awak dapek info bana. Ah, kama Pak Kadai? Pak Kadai ko mailang mambantu apo Sriwijaya ka Padang. Oh, itu info pasti tu. Basarnas. Respect untuk Pak Kadai. Sukarelawan. Nah, kita kan udah dengar keterangan dari Badia sama Jin Botol. Kita dengar klarifikasi dari Pak Kadai gimana yang sebetulnya. Oke, Pak Kadai. Pak Kadai, mandado Pak Kadai, awak laki-laki, mandado Pak Kadai. Ha, ha, laki-laki, mandado. Sabar lah. Iya. Ha. Badia tu kadang-kadang suko marabek-rabek kecek urang. Ndak, sopan memang. Ndak sopan. Pandai adat baliau. Iya. Badia jo baru lai. Mandado Pak Kadai, jan manyunguik. Ha, dah. Siap Pak Kadai salah. Sunguik ko panyadian kopi ko. Kopi ko. Oh, oh. Mak, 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 caliak mak, lai luruih mak. Dah, dah, lurus. Oke, lanjut Pak Kadai. Lai tahu Om tu. Lah, basunguik sajo kuciang. Ha. Bajangguik ajo kambiang. Ndak, ndak, Bal, iyo kamera cumbun soalnya. Tatutuik jo moto tu. Oh. Lanjut, Pak Kadai. Lai tahu Om. Ulang, Pak Kadai, ulang. Basunguik sajo kuciang, kuciang. Bajangguik ajo kambiang. Kaduo-duo, eh? Indak basunguik, indak. Bajangguik, buayo. Santiang. Santiang. Ya, kalau indak basunguik, indak bajangguik. Ya, ya, ya. Artikan saya seorang. Berarti nggak perlu ngedit gue ya. Besar, besar. Enggak. Oke, lanjut Pak Kadai. Lah. Mana dia selama ini? Sabananyo ambo patang tu mahilang. Tu pai mambaok urang Thailand. Oh, urang Thailand. Urang Thailand. Bisa Pak Kadai bahasa Jepang? Bahaso Japang Thailand. Saketek. Oh, Thailand. Kalau Thailand saketek, bahaso Padang oke. Itu iyo. Itu iyo. Nah, kadang-kadang entah lah. Ah, kan Ilham lah tahu tu ah. Nah. Ah, bantuak itulah sarok kacang tu. Urang makan kacang, sarok yang makan. Sama. Ampun. Oke, berarti Pak Kadai selama beberapa menit terakhir nggak ada karena ngebawa turis ya dari Thailand ya? Iya. Oke. Tapi bisa. Tangan. Kaki badia tu. Mata kaki. Nggak receh taruih. Oke, tapi gimana Pak Kadai? Bisuak ko caliak se lah di channel awak ko. Ah. Ado, ado di video tu Pak Kadai ya? Ado di video itu. Betul-betul ada turis Thailand ya? Ado turis Thailand tu. Turis Thailand dari mana, Bang? Dari Balimbiang atau? Kita nggak usah. Lain ndak sanak Samsir ko Pak Kadai? Lain ndak turis dari Balimbiang lah ko? Iyo, Samsir sanak ado urang Thailand mah. Nah, inyo ado padusi e. Ado laki-laki e. Oh, tak, jelas taruih, dah biar ko seorang. Ah, bisuak di Sarok Kacang tu ado tu. Caliak se lah bisuak. Bisuak, ya. Tapi jan lupo subscribe-nyo. Ah, tu penting tu. Nonton-nyo. Ah. Di-like lah soal. Buliah awak tambah taruih karya-karya awak di Sarok Kacang tu. Tu, Pak Kadai yang ngecek tu. Sarok kacang memang oke. Walaupun saroknya yang dimakan. Oke. Pak Kadai, Badia, ada yang pengen ditambahi? Ah, Jin Boto bilo pai ka apo lai? Pai ka lauik. Oh, oke. Udah bisa dijawab? Nah. Oke, Jin. Sabananyo kalau untuak ka lauik, Jin ko lah pasai. Karano boto tu dapek di lauik. Oh, mati. Oh. Itu sejarah. Jin kini ko nio ka Makkah. Ka Makkah, ya? Oi. Oh. Amin, amin, amin. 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 Oke. Bia namonyo Jin Haji. Kini ambo lah batanyo ka Bang Ucok lai. Ah, iya, iya, iya. Bilo Bang Ucok satu frame samo Doyok? Bantuaknyo Bang Ucok ko, iyo, baduo jo. Bantuaknyo Bang Ucok ko samo Doyok kurang akur lah. Ado masalah Bang Ucok. Ado masalah Bang Ucok samo Doyok. Doyok, lu nonton ntar kan? Enggak lah. Jadi, sebetulnya video dengan Doyok, satu frame dengan Doyok, udah ada. Di Montir Sasek waktu dia minta laptop, kau ingat Badia? Yo, gara-gara laptop tu mah, Bang Ucok. Inyo baduo sajo. Baduo sajo. Itu ado yang lain tu. Bia kami di baliak layar lai. Ah, yo. Ko Bang Ucok ni baliak layar taruih yo. Main aman. Main aman se. Iya, mamuah. Ada, ada. Ntar kita bikin ya, ya, berdua ya, ya. Nah, kalau Pak RT, Pak RT. Kalau Pak RT tu cocoknyo tu samo Samsir baduo itu nyo. Oh, berarti samo-samo takuik bini, nak? Iyo, iyo. Awak galak se nyo, nak tu mangecek iyo lah. Samsil takuik bini tu nah, Badai. Iyo. Takuik bini. Apo lai Pak RT? Bukan takuik bini. Bukan takuik bini. Sayang bini. Oh, sayang bini. Urang tu sayang. Sayang bini. Emang badia. Badia? Ha. Lu tadi ada yang mau ditanyain, betul? Ado. Ayo, ayo, tanyain Badia. Ka Pak Kadai tu ka sia rancak tanyo? Bebas. Bebas, bebas. Ah, ka Bang Ucok lah. Kampret, asal gua nyuruh kan tadi, bukan ka gua. Ka Pak Kadai lah. Apa tu? Asal usul Jin Boto ko dari ma ko, Pak Kadai? Nama Jin Boto. Nama Jin Boto. Namo Jin Boto. Ya. Sabananyo ko story lamo ko nah. Story lamo, ya. Story lamo. Ha, story. Kan? Ini model itu lo jalehannyo. Story ko kalau ndak yang mic babunyi-bunyi tu, ya. Itu storing. Storing, storing. Storing. Oh, storing, ya. Ndak rancak dah. Kopi gua nahan handphone. Lah. Namo itu dulu jin ko agak mada saketek. Tu bamasuak ka dalam boto dek tuanku ko. Yo. Nah. Mada-mada jo yuang bisuak, ang masuak ka dalam boto yuang. Ah, kiro iyo madanyo. Mandi ka sungai. Yo. Kita ngeliat. Ari tangah ari tagak. Pak Kadai dalam jawab. Iyo kan? Lanjut, Pak. Ari tangah ari tagak. Urang azan ko. Anyo bae yo mandi ka sungai tu leh. Ang beko nyo lulua dek boto tu beko baa je lah. Lai namuah ang tu lah. Ndak baa doh kecek lah. Oh, jaleh kalau anak jin tu kan memang agak kurang apo, kurang mandanga talingo sikit, agak tangka sikit. Berarti itu asal usul nama Jin Botol. Iyo, iyo. Tapi kecek dulu Jin Botol tu rambuiknyo full. Kalau masalah rambuik full tu bukannyo apo. Waktu tu nyo lalok di rel kereta api, karena giliang. Ganteng, wah. Ganteng ya, ko? Mirip Ian Kasela lah, ado Pak Kadai cilik. Ndak Ian Kasela, sasek tu mah. Kalau Ian Kasela nyo pakai kacomato. Beko? Koko mirip Miing. Miing, ado tahu Miing? Opa-opa Korea tu. Ah, tahu. Opa. Alah, badia. Oke, guys, jadi kita udah dengar paparan dari Pak Kadai. Singkat cerita, asal usul nama Jin Botol yang diperankan oleh saudara kita ya, yang di sebelah ini. Dari kafe. Itu waktu apa ya? Waktu proses syuting Preman Tobat 2 ya? Ya. Kebetulan pada produksi video Preman Tobat 2 itu perdana Jin Botol gabung di Sarok Kacang. Awalnya nama perannya Umar ya, ingat ya, Umar ya? Umar. Umar. Lalu dikasih masukan oleh Samsir kalau nggak salah ya. Karena sebelum take video Umar diinterview sama Bos Gabot, Umar udah ketemu sama Samsir di pagar. Ya, betul ya? Iya. Pas dia nanya lu baru datang dari mana? Itali ya? Itali. Nah. Hah? Dari Itali? Dari Itali. Itali, Itali. Oh, Itali. Jadi Itali. Pareman, berarti Itali, gua di sabalah Pariaman tu ah. Itali. Pariaman, Itali. Iya. Itali. Jadi itulah. Dah sampurna putuih ya, maripaik dia, dia. Iyo, sih lah. Iyo, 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 iyo. Asal usul nama Jin Botol. Ada juga sih beberapa teman-teman yang nanya, "Bang, Om, kok namanya perannya Jin Botol?" Jadi udah kejawab ya, nama Jin Botol itu. Ah, kalau Bang Ucok dari mana, Bang? Bang Ucok, ya nggak tahu, kan kalian yang ngasih nama. Pula-pula nanya ke aku. Iya, memang Medan, Bang. Oh, Medan. Ya, Medan. Habis beres makan gabah. Iya. Sip. Oke, guys. Ilham, kira-kira ada yang mau ditambahin lagi? Ada pesan? Ah, mau disampaikan, Bang. Ah, oke. Buat kawan-kawan ataupun semua penonton yang Sarok Kacang, jangan lupa like dan subscribe, karena subscribe itu gratis dan like itu bermanfaat. Ah, ya, Bang, ah? Oke, thank you. Oke. Doa dan harapan yang sama untuk channel Ilham. Apa nama channelnya? Ilham Kitiang. Ye, semoga kita semua sama-sama tumbuh, sama-sama besar channelnya ya. Ya. Dengan tujuan hanya satu, untuk menghibur teman-teman semua. Oke, kami dari Sarok Kacang Family mengucapkan terima kasih karena udah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Subscribe ya, jangan subrek.